Croeso i'r uned nesaf yn ein cyfres. Tro hwn yn ein aros gyda Ioan Marc, sydd yn cael ei adnabod fel nai i Barnabas, fel awdur yr Efengyl y gynhara ohonyn nhw, ac yna ef hefyd oedd ei fam yn amlwg iawn fel lletiwraig, fel gofalwraig, fel un a gefnogodd Iesu o'r dyddiau cynnar un. Dyn a fagwyd yn y pethau. Yn blentyn ifanc, ac yn un sydd yn atgoffa o'n cyfrifoldeb ni i ofalu am ein hienctid. Gawn ni ddechrau gyda gair y weddi. Arglwydd Iesu, cyfaill plant. Gofynnwn am derweiniad yn ein myfyrdod gan sylweddoli fod pawb yn dylanwadu ar yr ifanc, ein teuluoedd a'n cymdogaethau. Maddau i ni am bob dylanwad negyddol y gallwn adael arnynt, a meithrin ynom yr ymwybyddiaeth i fod yn ddylanwadau daigoni. Amen. Bydd gofyn i chi ddarllen y 12fed bennod o Efengyl Marc, adnodau 1 dros 19. Bwrlwm a braw magwraeth yr eglwys yw'r pennawd dwi wedi rhoi i'r myfyrdod hon. Nawr, mewn uned flaenorol, byddwn ni'n edrych ar gymeriad Barnabas a'i stori ef. Un a gynorthwyodd Paul ar y daith genhadol gyntaf. Oedd e'n broffwyd, oedd e'n athro, ac roedd e'n ewyrth i Marc. Ceir cyfeiriad at ŵr ifanc yn ffoi yng ngardd Gethsemane, a thybir mai Ioan Marc oedd hwnnw. Ac ef wrth gwrs ysgrifennodd yr Efengyl fel o'n i'n sôn. Pwysodd yn drwm ar Pedr am gael wybodaeth falle mandylach, a bod hwnnw wedi helpu fe i gwerthfawrogi beth oedd yn bwysig am yr eglwys. Mae yna dair elfen yn cyfleu ei fod yn agos at arweinyddiaeth yr eglwys, ac yn dyst o bwysigrwydd Iesu, yn ei fywyd ac yn ei farw, ac wedyn yn ei atgyfodiad. Cyfarfu a disgyblion neu'r apostolion fel o'n i'n ei adnabod nhw wedyn yng nghartre'r fam, a byddai wedi medru gwrando ar y sgyrsiau hynny, mae'n siŵr. Mae Efengyl Marc yn bwysig hefyd am fod yn nodweddion syml iawn, amlwg iawn, a hon oedd yr gynhara o'r 4 Efengyl fel i ni'n ei adnabod nhw. Dywedir iddi gael ei chyhoeddi tua 65 oed Crist, ac i Marc lunio'r y gwaith hwn yn Rhufain. Does dim sôn yn ddi o gwbl am ddeddfau Ddewig, ac felly tybir iddo ei llunio ar gyfer y sawl nad oedd o dras i Ddewig. Ac yma'n cynnig rhyw fath o eglurhad i eiriau fel Boa'n Erges yn y 3 bennod Talitha Cwmi yn y 5, y gair Abba yn y pennod 14. Ac mae'n ambell i air Lladin yn ymddangos yn y testun, ac nid oes defnydd o'r rhestrau achau fel i ni'n darllen gyda Matthew a Luc. Mae'n ysgrifennu'n onest, ac nid oes defnydd o unrhyw beth cymleth yn ei ddweud. Does dim addurn i'r dweud chwaith. Does dim yn siŵr fod yna batrwm go iawn. Fel tasa fe wedi casglu beth bynnag oedd ar ei gof, ac mewn cofnodolion bydde'n ysgrifenedig ac ar gael iddo, ac iddo i saernio'r cyfan gorau gallai fe ac yn dweud y stori. Fe'n ysgrifennu mewn iaith lafar, ac yma hynna'n gwbl amlwg, fydde'r gwybodaethau yn yr iaith wreiddiol. Erbyn dechrau actau 12, oedd Iago brawd Iesu wedi marw, a Phedr, yr hiotlaf o'r apostolion, wedi cael ei garcharu,
a'i gyfeillion yn ofni mai dyna fydde'r tro ola y bydden nhw'n ei weld e'n fyw. Rhyfeddod y cyffro oedd bod Rhoda, y forwyn yn hi, Mair, mam Ioan Marc, wedi cael braw pan daeth Pedr allan o'r carchar ac i'r drws, ac yn ytrach na'i dywys ei fewn, mae hi'n rhithro at y gweddill a dweud mor gyffroes, drychwch, mae Pedr wrth y drws, dwch chi weld e? Ond oedd e wedi disgwyl y peth. Beth oedd yr argraff meddech chi? Ar berson ifanc, yn ei arddegau erbyn hyn, mae'n siŵr. Fel bod Marc yn profi'r cyffro, yn sylweddoli'r pwysigrwydd a gwerthfawrogi bod e'n dist ac yn rhan o rhywbeth oedd yn arbennig iawn. Tybed ydy pobl ifanc heddi wedi profi'r wefr yna, yr excitement, yn y ffordd yma'r eglwys yn siarad ac yn sôn am Iesu. Mewn llythyr at Timotheus, fe gofiwch chi fod Paul yn cofio ffydd y fam a'r fam gi, neu'r nain os chi'n digwydd bod yn byw yn y gogledd, ac yma hanes Marc yn gymharol debyg o fod wedi gadael o dderbyn yn ytrach rhyw fath o argraff gan ei fam a'i ywyrth, a bod yr aelwyd wedi bod yn rhywbeth lle roedd yna brofiadau gwerthfawr yn digwydd. Faint o aelodau eglwysu heddi sydd yn magu plant yn y ffydd? Faint o ddisgyblion Iesu a creu disgyblion sy'n digwydd ar aelwydydd ein cartrefi ni? Os na? Ac os oes e, beth yw gradd y dylanwad? Nawr mae dylanwad rhieni ar blant yn medru bod yn hynod bwysig mewn pob math o feisydd. Boed ar sut yma pleidleisio, sut yma ymddwyn, sut yma siarad yn gyhoeddus, sut yma cyfarch pobl eraill. Wrth gwrs fod plant yn mynd i efelychu i'r rhieni i rhyw wedd. Ond yma dylanwad bob yr un ohono ni yn bwysig ar eraill, boed er da neu er drwg. Does neb ohono ni'n berffaith os e. Ac yn Ioan yn gobeithio'r gorau fod yr ifanc yn cael arweiniad. Byddai'r eglwys Gatholig yn arfer dweud, rhowch i mi blentyn tan i fod yn 7 oed ac mi fydd e'n Gatholig am oes, yn babydd go iawn. Falle dyw hynna ddim yn wir heddi chwaith. Mae'n gwbl bosibl i riant ddysgu plentyn i nofio gan gynnig cyfwryddiadau o ochr y bwll. Ond mae'n siŵr o fod yn well hyfforddi bod yr rhiant yn y pwll gyda'r plentyn a bod nhw'n dysgu wrth yn y blaen, yn copio ac yn yr efelychu hwnnw bod nhw'n dod yn nofwyr gryf. Falle, erbyn nawr, gyda'r plant yn cael cystel addysg ynglŷn â nofio, wel o leia yn yr ardal dwi'n byw, drwy gyfrwng yr ysgolion, mae'r plant fydd yn dysgu'r athrawon, i ddysgu'r rhieni sut yma nofio. Neu unrhyw gamp arall gyda cyfrifiadur dwedwch. Tybed a fydd plant yn dwyn eu rhieni a'i teuluoedd yn ôl i aelwyd ffydd. Mae cymaint o hynna'n digwydd hefyd mewn gwledydd eraill, ac efallai bod yn digwydd yn eich ardal chi. Ac os digwydd hynny, yna mi fydd y ffenomena yna yn rhywbeth arwyddocaol i hanes yr eglwys, fel bydd y cofnodydd yn casglu'r dystiolaeth yn y blynyddoedd a'r degawdau a ddaw. Y myfyrdod fach yma heddi yn gofyn i ni werthfawrogi'r dylanwadau a gawsom
ac i sylweddoli beth yw'r dylanwad i ni am ei gynnig gyda'r plant sydd o'n cwmpas. Mae cymaint o heriau i blant. Boed yn dda, boed yn ddrwg. Ac yma angen i'r plant heddi ddarganfod a derbyn beth yw neges Iesu Grist yn ei bywydau nhw. Gawn ni orffen gyda gair o weddi. Arglwydd y dylanwadau trygwyddol. Meithrin yno marawydd i fod yn dywyswyr cywirach i'n ieuenctid, a'i gwarchod yr elfennau hirllig a negyddol sydd o'i gwmpas yn y byd. Boed iddynt dyweld di yn ein bywydau ni.